Ministériu Edukasaun rekoñese ensinu sekundáriu jerál barak sei enfrenta problema profesór iha dixiplina tolu. Adjuntu Diretór Eskola Sekundária Jerál Finantil hateten, daudaun ne'e Eskola Finantil enfrenta hela problema menus profesór iha dixiplina portugés, maske eskola hato'o pedidu ba Ministériu Edukasaun husu profesór na'in-tolu, maibé Ministériu Edukasaun koloka de'it profesór na'in-ida ba eskola ne'e. Dirijente eskola ne'e informa, ho menus profesór ne'ebé eskola enfrenta, mak daudaun ne'e profesór husi dixiplina Malaiu no Fízika mak reforsa hanorin hela dixiplina língua portugeza ba estudante sira iha 12º anu. Ami-nia be profesór ba matéria hotu-hotu ne'e be sufisiente ona. Hela de'it maka portugés na'in-ida de'it. Portugés na'in-ida de'it. Ida-ne'e kuandu portugés na'in-ida ne'e kuandu be iha ona, ne'e ami kona-ba be manorin-na'in ne'e sufisiente ona. Ne'e área espesífiku ba be língua portugés ne'e, ne'e foin ida de'it. Na'in-rua, maibé ida hanorin temas literatura kultura, join ho ida be hanorin be portugés ne'e, ne'e ida. Maibé na'in-rua fali be hanorin iha kelas 3 ne'e, ne'e la'ós espesífiku. La'ós espesífiku. Ida ema latar belakang fízika, ida fali mós be Malaiu. Entaun, be guru la to'o ona, maibé sira-ne'e profisionál nanis ne'ebé bele la'ós be ema portugés, mas be ema domina portugés, ne'ebé sira bele hanorin. Maibé ida be área espesífiku loos ne'e, agora mai iha ne'e foin na'in-rua, maibé ida mak hanorin portugés, ida hanorin. Agora ida be hanorin be portugés kelas 1 ne'e, ne'e ema biologia tan. Ema biologia mak hanorin be portugés kelas 1. Ba problema ne'e, Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál Ministériu Edukasaun rekoñese katak menus profesór la'ós de'it iha dixiplina portugés, maibé menus mós profesór iha dixiplina desportu no Tetun. Ami rekoñese katak mestre ensinu ba profesór ba hanorin língua portugés ne'e la'ós Finantil de'it. Eskola hotu-hotu menus língua portugés. Ba manorin língua portugés no manorin desportu. Ne'e ami rekoñese. Tuir tan Tetun, ne'e? Ne'e mós menus. Ne'e la'ós de'it ministériu mak lakohi atu koloka profesór. Momentu halo rekrutamentu ne'e, ema timoroan ne'ebé apply ba mak la iha duni. La to'o. Ami-nia vaga mamuk hela. Ne'e ba matéria ne'e, matéria desportu, desportu iha tolu de'it mak liu. Ami vaga ba eskola hotu tenke ser tau. Maibé realidade ema iha tolu de'it. Nune'e mós portugés, ema hotu-hotu, barak maka hotu portugés, maibé tes la liu. Atu sai profesór ne'e tenke ser liu husi teste ida para atu hatete nia kualidade ne'e iha ne'ebé. Ne'e la, ministériu tau nafatin planu, ami ko'alia ona ho rekursu, atu tinan oin, ami atu bele haree tan. Ami atu haree vaga turan ruma, mas ami loke de'it ba iha ema portugés ou desportu. La loke, ami haree ami-nia matéria ne'ebé menus de'it. Tanba agora ami-nia bolsa matéria sosiál, ami bolsa ba iha hela. Ami-nia bolsa ema sei iha hela. Ema ami, ministériu rekoñese. Maibé la'ós ministériu la halo esforsu, ministériu halo esforsu ona, só ema mak la mai apply. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, profesór ensinu sekundáriu ne'ebé mak daudaun ne'e iha hela bolsa kandidatura hamutuk 300 resin, ne'ebé iha dixiplina siénsias sosiais. Lamberto da Silva, GMN.